Et si, cette nuit, tu n'avais plus besoin de lutter? Et si tu laissais Dieu prendre ta place sur le champ de bataille pendant que tu dors? Le psaume 91 n'est pas une belle poésie, c'est une armure. Le psaume 23 n'est pas une douce chanson, c'est un chemin dans la vallée de l'ombre de la mort, où Dieu marche avec toi. Et le Notre Père, c'est la clé qui ouvre les portes du ciel. Si ton cœur est agité, si ton esprit est accablé, si tu sens que les ténèbres t'observent, écoute cette prière jusqu'au bout. Laisse Dieu combattre pour toi et dors enfin en paix. Avant de commencer cette prière, prends un moment pour t'installer dans le calme. Respire. Laisse ton cœur s'ouvrir. Car ce que tu vas vivre maintenant n'est pas un simple moment de spiritualité, mais un acte de guerre spirituelle, silencieuse, invisible, puissante. Et si tu laisses Dieu combattre pour toi cette nuit, il le fera. Peu importe ce que tu traverses, peu importe les fardeaux qui alourdissent ton esprit, ce soir, tu ne dors pas seul. Tu es couvert, entouré, protégé. Et pendant que tes yeux se ferment, le ciel se lève en ta faveur. Avant que cette prière ne commence, écris dans les commentaires « Seigneur, je crois en ton pouvoir ». Fais de cette déclaration un acte de foi et permets à cette prière de s'ancrer dans ton esprit comme une semence de victoire. Psaume 91, 1. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, dans le silence de cette nuit, je viens devant toi. Je viens tel que je suis, avec mes pensées agitées, mes peurs muettes, mes blessures cachées. Mais je viens, car je crois que ton ombre est refuge. Je crois que ta présence est un bouclier. Je t'invoque maintenant, Seigneur Tout-Puissant. Viens habiter cette chambre. Viens te tenir à la porte de mon sommeil comme un gardien céleste. Que ta lumière remplace toute obscurité, que ta voix couvre toutes les pensées troublées. Je proclame que cette nuit ne m'appartient pas, elle t'appartient. Et parce qu'elle t'appartient, elle sera pleine de paix, de protection et de puissance divine. Dieu de gloire, Dieu de guerre, je ne veux plus me battre avec mes forces humaines. Je suis fatigué. Mon âme est lasse. Mes efforts sont limités. Alors, prends les armes. Élève-toi pour moi. Interviens pendant que je dors. Qu'aucun esprit de confusion, d'angoisse ou de peur ne m'atteigne. Qu'aucun rêve troublant, aucune oppression, aucune force obscure ne franchisse le seuil de mon repos. Je te consacre mon sommeil, Seigneur, qu'il soit un autel invisible, où ta présence règne sans interruption. Je te demande de libérer tes anges autour de moi. Qu'ils campent tout autour de ma maison, de mon lit, de mon cœur. Que chaque souffle que je prends cette nuit soit une preuve de ta fidélité. Père, je te demande aussi de fermer les portes du passé que l'ennemi veut utiliser contre moi. Ferme les accès à la culpabilité, à la honte, aux blessures non guéries, et ouvre, par ta miséricorde, les fenêtres du ciel sur ma vie. Je déclare que mon esprit est sous ta protection. Mon corps est sous ta protection. Mon cœur est sous ta protection. Et même si je ne te vois pas, même si tout semble silencieux, je sais que tu combats pour moi. Car tu es fidèle. Tu es bon. Tu es celui qui ne dort jamais, celui qui ne faillit jamais. Répands maintenant ta paix sur moi comme une huile fraîche. Apaise mes pensées, calme mon souffle, couvre-moi de ta présence comme une couverture chaude dans une nuit froide. Je n'ai plus peur, Seigneur, car toi, tu es ici. Psaume 91, 5, 7. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Seigneur, je me tiens maintenant dans ta parole. Je ne veux plus vivre sous l'emprise de la peur. Je rejette toute oppression nocturne, toute agitation intérieure, toute attaque qui se lève contre moi dans le secret.
Toi seul es mon refuge. Et sous l'ombre de ton aile, je ne crains rien. Je proclame que cette nuit est sainte, mise à part, protégée par l'autorité de ton nom. Que tout esprit impur, toute force de ténèbres, tout murmure de l'ennemi soit maintenant réduit au silence. Qu'aucune puissance étrangère n'ose troubler mon sommeil, car le Dieu vivant garde mes nuits. Je te supplie, Seigneur, d'envoyer tes anges de guerre autour de moi. Des anges avec des épées de feu, prêts à repousser les attaques de l'ennemi. Des anges qui se tiennent debout à mes côtés, même quand je suis allongé et vulnérable. Protège mon esprit de la jalousie, des paroles négatives, de la sorcellerie, de l'envie, des malédictions déguisées en amitié. Protège mes pensées contre les flèches invisibles que l'adversaire tente de tirer. Protège ma maison contre tout ce qui ne vient pas de toi. Seigneur, je sais que le monde spirituel ne dort pas, mais je refuse de vivre dans la peur. Car tu es plus puissant que toute attaque, et ta lumière perce même les ténèbres les plus épaisses. Je déclare maintenant avec foi que toute influence démoniaque soit brisée, que tout lien spirituel qui ne t'honore pas soit coupé, que toute malédiction familiale, toute parole de mort, tout pacte caché soit annulé par le sang de l'agneau. Je me lève dans l'esprit, même en position de repos, pour proclamer que je suis enfant du roi. Et parce que je suis ton enfant, Seigneur, aucune arme forgée contre moi ne pourra prospérer. Je te confie aussi les personnes qui m'entourent. Protège ma famille, même ceux qui dorment sous d'autres toits. Protège les enfants, les vieillards, les malades, les cœurs fatigués. Qu'aucun membre de ma maison ne soit touché par le mal, qu'aucun ne soit pris par les filets de la nuit. Seigneur, mets un mur de feu autour de nous. Que même les pensées destructrices soient interceptées par ta main. Que la confusion s'éloigne, que la paix règne. Et même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, je resterai debout. Car je suis sous ta couverture divine. Rien ne m'atteindra sans ta permission. Ce que tu as couvert, nul ne peut l'exposer. Ce que tu as béni, nul ne peut maudire. Ce que tu as protégé, nul ne peut briser. Je ne suis pas seul, je ne suis pas sans défense. Je suis à l'abri, sous l'ombre du Très-Haut. Alors maintenant, Seigneur, que ton souffle doux me berce, que ton Esprit Saint m'enveloppe, que mes pensées soient calmes et que mon cœur s'abandonne à ta paix. Je dors, mais toi, tu veilles. Psaume 23, 1-4. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Seigneur, mon âme t'appelle. Dans la profondeur de cette nuit, je reconnais que j'ai besoin d'un berger, pas d'un guide temporaire, pas d'un discours réconfortant, mais d'un vrai berger, d'un Dieu qui connaît mes chemins, qui voit mes blessures, qui ne m'abandonne jamais, même quand je m'égare. Tu es ce berger, Seigneur. Et parce que tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Je ne manquerai pas de paix, même si tout autour de moi est agité. Je ne manquerai pas d'espérance, même quand les lendemains semblent incertains. Je ne manquerai pas d'amour, car ton amour me suit, même dans mes silences. Tu me fais reposer, tu apaises mes pensées, tu prends ce tumulte intérieur et tu le transformes en calme. En cette nuit, je me laisse guider par ta voix, une voix douce mais ferme, une voix tendre mais puissante. Je t'offre mon esprit fatigué, mes émotions troublées, mes luttes secrètes. Tu n'es pas seulement le Dieu des cieux, tu es le Dieu de mes insomnies. Tu es celui qui marche à mes côtés quand tout le monde dort, quand personne ne comprend, quand moi-même je ne trouve pas les mots. Même quand je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es là. Pas devant, pas derrière, avec moi. Ta houlette me dirige, ton bâton me rassure. Tu ne fuis pas mes ténèbres, tu y entres avec ta lumière.
Tu ne méprises pas mes doutes. Tu y déposes ta foi. Ce soir, Seigneur, je te demande de restaurer mon âme. Elle est blessée par les années, les pertes, les paroles dures, les espoirs déçus. Mais tu es le seul capable de la guérir. Alors, touche-la. De ton doigt de berger fidèle, touche mon cœur fatigué. Conduis-moi sur un chemin droit, même si je ne vois que la brume. Fais-moi entendre ta voix au milieu de mes pensées. Fais-moi sentir ton bâton, non pour me punir, mais pour me ramener dans ton amour. Je te donne mes nuits passées de solitude, mes insomnies, mes pleurs secrets sur l'oreiller. Toutes ces nuits où je croyais être seul, mais où, en réalité, tu étais là, en silence, présent, fidèle. Seigneur, je te rends grâce pour chaque fois où tu m'as porté sans que je m'en rende compte, pour chaque moment où tu as protégé mon esprit du découragement, même quand je n'avais plus de force pour prier. Ce soir, je choisis de te faire confiance à nouveau. Je déclare que je suis sous la garde du bon berger. Je proclame que ma nuit ne sera pas dominée par l'inquiétude, mais par ta paix. Et même si je me lève au milieu de la nuit, je t'appellerai. Même si les pensées reviennent, je te chercherai. Car maintenant je sais, tu es là. Tu ne dors jamais. Tu ne m'abandonnes jamais. Et alors que je ferme les yeux, ce n'est pas dans l'ignorance, c'est dans la foi. Je dors, non pas parce que tout est réglé, mais parce que tu es en train de tout orchestrer pour mon bien. Psaume 147, 3. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et il pense leurs blessures. Seigneur, ce soir je te livre ce que personne ne voit. Les blessures que je cache derrière un sourire. Les silences lourds. Les souvenirs que j'évite de réveiller. Les larmes que j'ai avalées en public. Les soupirs que j'ai retenus dans l'obscurité. Toi, tu vois tout cela. Tu n'es pas indifférent à ma douleur. Tu es le Dieu qui entend les soupirs sans parole. Le Dieu qui s'approche sans bruit, mais avec puissance. Le Dieu qui ne méprise pas les cœurs brisés, mais qui les relève, les embrasse et les restaure. Alors je viens à toi avec mon âme nue, avec mes fragilités, mes échecs, mes fautes, mes regrets. Je ne te demande pas seulement de me consoler, je te demande de me guérir. Seigneur, entre dans les zones profondes de mon être, là où je ne laisse personne aller, là où j'ai mis des cadenas, là où les blessures sont anciennes, mais encore ouvertes. Toi seul peux poser une main douce sur une douleur vive, sans l'aggraver. Toi seul peux faire renaître ce que je pensais avoir perdu pour toujours. Je te confesse mes peines, les trahisons, les absences, les paroles qui ont blessé mon identité, les relations qui m'ont vidé de moi-même. Viens réécrire mon histoire, non pas en effaçant ce qui s'est passé, mais en me montrant que ton amour a toujours été là, même dans les moments où je ne le sentais pas. Je t'ouvre aussi les blessures invisibles de mon esprit, les pensées de rejet, la honte de mes erreurs passées, les comparaisons, la fatigue d'essayer d'être fort tout le temps. Je te donne tout cela, Seigneur. Je te le dépose, car je n'en peux plus de porter seul ce fardeau. Viens avec ton huile de guérison. Viens avec ta parole vivante. Qu'elle pénètre jusqu'aux jointures de mon âme, qu'elle tranche entre le vrai et le faux, qu'elle éclaire ce que je croyais perdu. Je proclame que je suis un enfant aimé et non oublié. Je proclame que mes larmes ont un sens, car tu les recueilles. Je proclame que ma douleur n'est pas éternelle, car ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Et même si je me sens encore fragile, même si la blessure saigne encore, je te choisis. Je choisis de croire que tu es en train d'agir, que cette nuit ne sera pas une nuit de souffrance, mais une nuit de traitement divin. Je te prie aussi pour ceux qui souffrent autour de moi, pour ceux qui dorment dans des lits pleins d'angoisse, pour ceux qui ont mal et ne le montrent pas, pour ceux qui rient mais pleurent à l'intérieur. Touche-les aussi, Seigneur. Toi qui n'es pas limité par les murs, par les kilomètres, par les fuseaux horaires, touche, guéris, relève. Et à toi seul revient la gloire. Pas aux hommes, pas aux théories, pas aux circonstances, mais à toi,
le Dieu fidèle, tendre, patient, celui qui guérit sans blesser, celui qui restaure sans humilier, celui qui voit sans juger. Ce soir, je me laisse aimer, je me laisse soigner, je me laisse transformer, car tu es le Dieu qui guérit les blessures invisibles. Psaume 23, 5, 6. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Seigneur, je t'ouvre maintenant les portes de ma maison. Pas seulement les murs et les fenêtres, mais chaque pièce, chaque recoin, chaque souvenir inscrit dans ces lieux. Je t'invite à entrer comme Seigneur et Roi, comme Père et Protecteur. Viens établir ta présence entre ces murs. Viens sanctifier mon espace de vie. Que cette maison ne soit pas simplement un lieu d'habitation, mais un autel, un refuge, un terrain sacré où ta gloire repose. Seigneur, je te consacre ma famille, ceux qui dorment sous ce toit et ceux qui en sont éloignés. Je te présente chaque nom, chaque visage, chaque histoire. Tu les connais mieux que moi. Tu vois ce qu'ils traversent, même dans leur silence. Entoure mes enfants de ta sagesse. Couvre mon conjoint ou le futur que tu réserves de ta fidélité. Apaise les tensions, guéris les relations blessées, restaure ce qui a été déformé par l'incompréhension ou la distance. Que l'unité revienne là où le désaccord a pris racine. Que l'amour parle plus fort que les disputes. Que la paix règne, même dans les pièces où il n'y a plus eu de prière depuis longtemps. Seigneur, je te confie aussi mes finances. Non pour te manipuler, mais pour te rendre le contrôle. Car tout ce que j'ai vient de toi. Bénis mon travail, mes projets, mes décisions. Éloigne le gaspillage, la dette injuste, les mauvaises intentions. Ouvre les portes justes et ferme celles qui sont des pièges déguisés. Multiplie là où il y a peu, fournis là où il manque. Fais pleuvoir ta provision céleste sur cette maison, comme tu l'as fait tomber sur Israël dans le désert. Je te remets aussi ma vie spirituelle. Viens souffler à nouveau sur ma foi. Allume le feu que la routine avait étouffé. Que chaque matin soit un nouveau commencement et chaque nuit une offrande de confiance entre tes mains. Je te demande, Seigneur, d'envoyer tes anges dans cette maison. Qu'ils se tiennent à chaque porte, à chaque fenêtre, comme des sentinelles célestes. Qu'ils repoussent les influences du mal, qu'ils empêchent les mauvaises visites, qu'ils purifient l'atmosphère invisible. Je te loue pour les bénédictions que je ne vois pas encore. Je te remercie pour les prières exaucées que j'ai oubliées. Et je proclame que cette maison est et sera toujours une maison de bénédiction. Même si les adversaires se lèvent, tu dresses une table en face d'eux. Même si l'ennemi murmure dehors, tu verses l'huile sur ma tête dedans. Même si les temps sont incertains, ma coupe déborde. Pas parce que tout est parfait, mais parce que toi, tu es là. Je déclare que cette nuit sera une nuit de bénédiction, une nuit de paix, une nuit où le ciel s'invite dans mon foyer. Et quand je me lèverai demain, ce ne sera pas simplement un nouveau jour, ce sera un jour consacré, préparé, béni. Seigneur, je choisis de faire de toi l'architecte invisible de mon foyer. Bâtis cette maison sur ton amour. Garde-la dans ta paix. Couvre-la de ton sang. Et fais de cette nuit le début d'un renouveau. Exode 14, 14. L'Éternel combattra pour vous. Et vous, gardez le silence. Seigneur, ce soir je choisis de me taire, non pas par faiblesse, mais par foi. Je ne cherche plus à comprendre tout, à contrôler tout, à expliquer tout. Je choisis de te faire confiance, car tu combats pour moi, même quand je dors, même quand je ne ressens rien, même quand mes prières semblent faibles. Je proclame, avec toute l'autorité que ta parole m'a donnée, que je suis sous la garde du Très-Haut. Je rejette maintenant toute pensée de peur, toute voix de condamnation, toute accusation de l'ennemi. Je rejette les mensonges qui me disent que je ne suis pas digne, pas capable, pas aimé. Je suis enfant du Dieu vivant, racheté, protégé,
rempli de l'Esprit. Et dans cette foi, je proclame la vérité éternelle de ta parole, non comme un simple texte, mais comme une arme de guerre, non comme une récitation, mais comme un décret spirituel. Je m'unis maintenant à la puissance de tes promesses, et je déclare, à haute voix, le bouclier que tu as placé sur ma vie. Psaume 91. Lecture complète. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur la vipère. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui, dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Oui, Seigneur, je me repose sous ton ombre. Je me couche sans peur, car tes anges ont reçu l'ordre de veiller. Je dors sans crainte, car le feu de ta présence entoure ma tente. Ce soir, je te remets toutes les batailles que je ne peux pas gagner moi-même. Tous les diagnostics, les conflits, les retards, les impossibles. Je te les confie, et je dors, non pas dans l'ignorance, mais dans l'autorité de ta paix. Car tu combats pendant que je dors. Psaume 4, 9. Je me couche et je m'endors en paix. Car toi seul, ô Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Seigneur, maintenant que la nuit avance et que mon cœur s'apaise dans ta présence, je veux t'élever, t'adorer, te remercier. Pas pour ce que tu fais seulement, mais pour qui tu es. Tu es mon abri. Tu es ma paix. Tu es mon repos. Même quand je ne ressens rien, tu travailles. Même quand je dors, tu veilles. Et parce que je le sais, je peux enfin m'abandonner complètement à toi. Merci pour cette nuit. Merci pour ton amour. Merci pour tes promesses. Merci pour le souffle de vie qui habite encore en moi. Merci pour les prières que tu as entendues et pour celles que tu exauces en silence. Merci pour les murs invisibles que tu as dressés autour de moi. Merci pour le calme qui descend dans cette pièce pendant que je prononce ton nom. Et maintenant, Seigneur, dans un esprit d'adoration, je proclame ton psaume. Non comme une poésie, mais comme une vérité vivante. Non comme une tradition, mais comme un acte de foi. Psaume 23, lecture complète. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, Seigneur, je crois à chaque mot. Je crois que ma coupe déborde, même quand mes yeux ne voient qu'un filet. Je crois que ta houlette me rassure, même au milieu des mauvaises nouvelles. Je crois que tu es mon berger, mon guide, ma source, mon calme. Et pour sceller cette nuit dans ta lumière, je t'offre les paroles que ton Fils nous a laissées.
Je te prie avec les mots de Jésus-Christ, en me joignant à tous ceux qui, dans le monde entier, crient vers toi avec foi. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Je vous salue, Marie. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Et maintenant, Seigneur, je te rends grâce une dernière fois ce soir. Je dépose ma vie, mon avenir, mes luttes, mes espérances entre tes mains. Je ne sais pas ce que demain apportera, mais je sais que tu y seras déjà. Je ferme les yeux, mais toi, tu restes éveillé. Je me tais, mais le ciel continue de parler pour moi. Je me repose, mais toi, tu combats. Alors, je m'endors en paix. Je m'endors dans ta présence. Je m'endors dans la victoire. Et si cette prière a touché ton cœur, je t'invite maintenant à écrire dans les commentaires. Amen. Je laisse Dieu combattre pour moi cette nuit. Partage cette prière avec quelqu'un qui a besoin de paix ce soir. Abonne-toi à cette chaîne pour plus de contenu qui fortifie ton âme. Et souviens-toi, tu n'es jamais seul. Même pendant ton sommeil, Dieu agit. Bonne nuit sous la garde du Très-Haut.